Mojalefa Chabalala. Ke kopa o botse Tau Motheo FM o la fihla jwang. A kere ke ile ka tloa mona ya ba ba re beya ka thoko le mme. Lenaneo laka la Makgulong e ne ile 3.2 million listeners ka nako eo. 3.2 million. Ne ke letsa le maine. Ya ba ba ntlosa ke a tswa he. Ba re ha tsamaina ka phofunyana tseo tsa hae. Ya ba ke a itsamaela ka phofu tsaka. Ka ya Motheo mona. Ka be ke etsa lenaneo le tshwanang le Makgulong ka 9 o'clock. Haibo. Yona ya itse ha le sedi le etsa lenaneo ka 9. Wa re le nna ke a. Le nna ke a kena ka voice ya ka 9. Na ke re ka tswa voice gale ke na le bona batho ba for over 30 years. Yes. Ya ba batla batho nna qika ofela. Ha ke khutla ba nlata Makgulong e na le 835,000. O tloa ho 3.2 million to 835. Ke tsa pampiring wa le Ai. Da ke bui ntho ya maka lenaneo leo la Makgulong le qadile ka wena ka pa o le thotse le le qadile ka nna le ngotswe ke nna ntjaina le ngotswe ke e ne ile khothala batho ba bane ba mala radio khale ba tla le hopola e ne ile khothala ya ba ngola hore ke ya ba ke a le ngola ke a le tšhintšha ka le tšhintšha ka le etsa Makgulong A Matala ka abana he monna kana kwenu he le ba ruti ntate hore e jwale mtaung sa tšhintšhile pula mthiwe mona pula ntse pula pullman nje be ne re mo bitsang nje pula ba ya ho ntate Watson ke na le ngolo la teng le ngotsong ka Africans le teng o ja ka tla le lona gore mtaung ke yona o sa etsa ntho tsa bebele jwang Watson a re noma ntho e lokang ya ba mamedi ba bakana kana ba nna re ke ra hlola re ithiba ntho e tlweleng ntho ena e tsamaya pula lena Watson a buile lena mo botsa pula le selile lenaneo leo la Makgulong ke ile ka ingolla lona ka leqala ke ne le 1985 e ne ile khothala ena e tswang ke sebongile bona e tswang sebongile o se e ne ile khothala e ne e kena ka 11 to 12 o'clock ha ke tla bua ka o lebala le jwang hona le lenaneo le nkileng ka lietsa la Makgulong A Matala le ke ileng ka ngola ka o lebala le jwang a ke no ile bana I tloe hape ke le batho ba bangata le ka jeno ba ntse ba mpatla yona re man mtaung o pola no bua ke yona e ke hopolang haholo o lebala le jwang o lebala le jwang o lebala le jwang ka jeno ke lakatsa hore re ke re bue re qoqe ka lebala re ke re bue re fane ditaba tse ngata ka lebala ke lakatsa ho bua ka lebala la mankwe mosadi ya ithatang mankwe mosadi ya ratang botle mankwe mosadi ya ratang bokhabane mosadi ya ratang dintho tse bohehang mosadi ya ratang dintho tse benyang dintho tse phatsimang mosadi ya ratang ho khaba mankwe e ne le mme ya ithatang ka tsela e makatsang e le mme ya na leng jarete e ntle e kgolo e hlwekileng ka tlung ha hae ho no ho benya ho hlwekile ho le hotle ha ke bui ka lebala la hae jareteng e ne le lebala le hlwekiswang hoseng le mantsibuya e ne re mankwe pele a ya mosebetsing hoseng a fiele lebaleng la hae mona e re ha qeta a ikapethekeng a le shebe a ba tsheya le mong a ra ko bone lebala la ka le letle jwang ha khutla mosebetsing mankwe o na ke a kena ka tlung a sakang ka dipampirinyana tse ileng tsa lahlelwa ke moya mono o na di suthisa mme a sheba hore na lebala lena le hlwekile hakae tsatsi le leng a bona hore lebala lena la hae le hloka jwang ya ba mankwe o jala jwang bona bo botle bona bo bang botala selemo o pota mankwe a jala jwang bona
itse a qeta ho bojala a ba bo felehetsa ka dipalesa tse ntle tse monko o monate. Ya re ha qeta a nka sefate a se jala mono, difate tsena tse khutshwane tsena tse ntle tse etsang moriti o motle haholo. Mankwe a jala a nwesetsa tshimo ena hae ntle hadi. E ne re hoseng ha tsoa o fumane a santse a le ho yona. Batho ha ba ne ba feta lapeng lena la hae ba ne ba sheba ba tjho ba rai ai tsamaya Mankwe. Banna ba ne ba bua ba bolella basadi ba bona ba ra le ke le bona ha Mankwe lebala la teng le jwang. Ba ra haebe le batla hore re dule malapeng mona re se ke ra tsamaya ho ya metswalleng ya rona, le tle le tshwane le Mankwe, le etse hore jarete tsena di be ntle jwalo ka jarete yane ya Mankwe. A ko bone ha Mankwe mono ha ona le ntate, empa shebang hore na ho hotle jwang. E ne e le jarete hle, e seng ntho ba bana, e le lebala hle, le letle lebala. O na sa rate hore mang kapa mang a dule lebaleng. O na sa rate le hana ka bona ntja e feta mono jonna we. O na lwana hore lentswe la hae le tjhe. O na sa batle letho lebaleng lena. Ha fumana pampiri mono na e tlosa a e tabola ka sehlo sena e be ka pampiri ena e utlwa bohloko. Ha fumana ho ena le ho ditshila mono Mankwe na utlwa bohloko bona ba haesale. Ha na tswa mosebetsing o na lakatsa ho sheba eme strateng mane a ba tsheya le moo. Ba tjho batho ba re ai ha Mankwe ba mo paka. Ba mo paka, ba bua ka ena. Ba bang ba ne ba tloha metseng ya bona ho tla feta fela ba shebe lebala le letlehadi lena. Ba bang ba ne ba bitsana ho tswa metseng e meng ba re bathong ha re lo kopang re lo sheba botle bo lebaleng lane la Mankwe. Ba bang ba ne ba aha matlo, ba ne ba lakatsa hore ba tle ba shebe hore na polane ya Mankwe ke polane e emeng jwang. Ba shebe hore na hantlentle mona ha Mankwe ho jwang. Ba ne ba nyalana e le matsatsi a manyalo. O na sa dumele hore mang kapa mang a tla tlonkela setshwantsho mono. Ba ne ba nka ditshwantsho ba eme strateng ba feta hore fela ho mpo hlae lebala le letlehadi lena la Mankwe. Ao Mankwe, lebala la hao le jwang na? Mankwe, lebala la hao le jwang na? Lebala le letle ka nnete. Mankwe, bohale ba hae lebaleng lena jonna we. O na sa batle letho. Lano o ka tla bana ba bo motswalae ba ne ba keke ba bapalla lebaleng lena. Ba ne ba keke ba bapala ka dibaesekele hodima lebala lena. Ba ne ba keke ba bapala diketo lebaleng lena. Ke re lo tlola kgati lebaleng la hae ntho jwalo no keke wa e bona. Le kgale e seng o Mankwe ka lebala la hae. Batho ba ne ba tla ho yena ba mo tshwara ka matsoho ba re tsamaya Mankwe. Ba bang ba re hore na lebe tjena Mankwe ke hobaneng a re lebaleng lena la ka ha ke dumelle mang kapa mang ho bapalla ho lona. Ha ke dumele ke re le bana ho tla bapalla mona, le ba bo motswala ke re le ba bo rakgadi ke re le bana ba usi le bana beso ke ba tla bapalla mona. E seng baleng la ka Mankwe, ke Mankwe nna. Le batho ba ne ba tjho, ba ne ba bolella bana ba bona ba ra ke le bona hore na mosadi a nthata jwang, a le ke le bona hore na mosadi a ntho tsa hae di jwang. Ao bana ba rona, o na sa batle ke le ngwana wa next door ya hae hore a tle mo ha na ka bitsetsa lejwe moo moaelane o na tseba hore ha le bona o le tjametse. O na tla ema Mankwe, o na tla mo jwetsa mabedi a mararo hore o ba kgaleme bana ba hao. Ha ke na lebala le nne le lahlellwe majwe mona hohang, ha ke na lebala le jwang. O na sa bei kere le mabotlolonyana ana a dinomaphodi. Fumana motho a beile lebotlolo la senomaphodi hore ntja di sa le kgale le dintja di ne di tseba di le tshaba lebala lena hobane di re tseba hore di tla tswa mono ho le ho benyana. Lebala la Mankwe le letle lebala. Tsatsi le leng ha e tsala hore ho tle motho enwa itse a fihla ho Mankwe a bua le yena a re Mankwe le letle lebala le o na le lona.
a re hao mankwe ke a tseba hore ke dilemo tse 23 o le tshwere ka tselena lebala lena. Ke dilemo tse 23 hle mankwe o tshwere lebala lena la o hantle. Ho se ngwana ya bapallang ho lona, ho se mang kapa mang, ke re le batho ba baholo o na sa batle letho. Motho enwa itse a fihla a bua le yena, a mo kopa, a mo qekisa. Mankwe a hana hore motho enwa a tla tlo dula lebaleng. A re bona mona ke a o kopa hle, ke tla fela ke nka setshwantsho fela le motho wa ka re dutse mona. Ha re ka itulela fela mona le motho wa ka re ho nka ditso a re le kgang. Motho enwa o qekile mankwe dikgwedi tse 3 kaofela a mo rapela, a khumama fatshe, a wa fatshe, a kopa hore fela a tlo dula hodima lebala lena leo mankwe yena ka boyena a neng a sa dule ho lona, leo mankwe yena ka boyena a neng a sa ithabise hodima lona. O na peya fela kore a le hlwekise le be letle hore batho ba bue ka lona. O a le tseba leleme, leleme ntho e nyane e kananyana fela le etsa mehlolo. Mankwe a dumela, a re ke tla dumella wena fela o nke setshwantsho. Ha o qeta o nka setshwantshonyana seno sa hao o tswe o tsamaye. A dula le moratuwa wa hae, ba dula mono itse ba qeta a fihla motho wa ditshwantsho, a nka ditshwantsho, ba qeta ba tswa ba tsamaya. Itse ba qeta o tsamaya mankwe a fihla mona le kulukisa mo baneng ba dutse teng. Batho ba tina ka nnete, kore motho a tla o leka moya a o leke pelo fela o kenye molekong o ntse o sa batle ka lebala. Wa bobedi a ra ebo o ile wa dumella nyeunyeu hore a tla tlo nka ditshwantsho mona, mpo o ntumelle le nna ke tlo dula mona. Ha ba jwalo mankwe ba mohlola a dumela. Enwa yena ha a tsamaya a sile bohlaswanyana bo bombo itseng mono. Mankwe a utlwa bohloko, a ya a re hanyane o fiela. Ho tloha mono ya ba batla jwalo ba ntse ba latelana, mme ha batla ba bua ka motho wa pele e wa ileng a mo dumella hore a tle a fihle a dule lebaleng lena. Ba tla le bona jwalo fihlela bile ho tla le ba manyalo jwale ba fihla ba tla lebaleng lena ha nkuwa ditshwantsho. Ha tla batho ba etsang meketenyana ya bona ha nae ba jwalo. Qetellong mankwe le yena matla fela jwale a le tloela le le jwalo lebala lena, a le tloela la eba bohlaswa, a le tloela la nyonyeha. Bo morantja ba tla ba ithusetsa hodima lebala lena, bo morantja ba tla ba sesetsa hodima lebala lena. Bana ba siya dintho tse ditshila lebaleng lena, ba bang banna ba tla jwalo ya ba le sa le letle lebala. Ba fetang ka tsela ba re a ko bone lebala lane la mankwe, ba re a ko bone hore na lebala la mankwe le jwalo ke lena ka jeno le senyehile. Lebala le wa neng a ikgantsha ka lona, lebala leo batho re neng re mopaka ka lona. O dumelletse batho, a dumella wa pele wa bobedi ya ba batho ba se ba kena fela bona le senyehile jwang lebala lena. Le ya nkga, le ya nyonyeha, a se lebala lo motho a ka hlolang a bua ka lona, a se lebala leo motho a ka hlolang a ya ho ankela setshwantsho mono. Ya ba ha ba sa khale le dibotlolo, khale le mabekere, le makotikoti, ke hale le dintho di hana ho fela, diplastiki tse ditshila, e le lebala le di-tissue tse ditshila, e le lebala le nyonyehang. Ho no sena motho ya ka hlolang a ya lebaleng lena, batho ba se ba sa bue ka lona. Le yena ha tla sa sa eme strateng, a hloleha ho ema strateng hobane lebala la hae ke leno le silafetse le lebe le ya nyonyeha. Ke ya o botsa, o lebala le jwang? O lebala le jwang? Mohlomong le wena ngwanaka ba o bolella ba ro motle bo o buti, ba o jwetsa ka mo le motle ka teng, le ka mo o aparang hantle ka teng, le ka mo o ipotsotsang ka teng, le ka mo o itshelang ka dinoko tse nkgang ha monate ka teng, o nkga monate. Moriri wa hao motle wa boheha wa bonahala, ha e sale o theosa o nyolosa, ba o bitsa ba o heletsa ka melodi, o hana o sena taba le bona.
ho etsaetse ra le mong fela a fihle ho wena a re ha o ka mo le motle ka teng le ka mo leng ka teng ya ba ebile wa dumela o dumellana le yena wa tshwana le mankwe yane jwale a ileng a dumella motho wa pele o bapalla lebaleng la hae a tla wa bobedi ha tla wa boraro ha tla wa bone wa nna wa banka jwalo ba amohela batho bana banna ba o bolella ntho e le nngwe kaofela bona ba o bolella ka moo le motle ka teng le ka moo o aparang hantle ka teng le ka moo o tsamang ka moo o emeng hantle ka teng le ka moo le mfiti ka teng wa ipona hore ke wena bona tsatsing la kajeno ho jwang bona tsatsing la kajeno lebala la hao le silafetse le jwang ha ba sa tla batho bana ba o balehela ba o nyonya ha ba le batle hape lebala leno hobane a o ipotse keng hore hobaneng batla ho nna kaofela ba bone eng ho nna hobaneng kaofela ba se ba mathela ho nna batho bana itsa ba qeta ho bapalla lebaleng la mankwe ba bolellana hore hela re mohlotse o dumetse ka lebala la hae le ho wena batla jwalo fela ba bolellana ba qoqelana ke ka ho tsatsing le mfumana hore metswalle e tla ho wena metswalle e atla ho wena e batla o tla bapalla lebaleng lena hobane ba utlwetse hore ke motheo ho a theohela ke motheo man le mang a ka nna a theohela bana ba ile ba bapalla lebaleng la ba le senya la ba lebe la silafa le ho wena jwalo ho jwalo ba theosa ba nyolosa ba ithutela lerato ho wena o latwa ka dikoloi tse fapaneng ba o lata ka dikoloi tse fapaneng o ipona hore ke wena motle ke wena a tsebahalang tseba hle ngwaneso hore lenaneng la batho bano ba tlang ba o lata ka dikoloi o wa o qetela ba tloha ba se ba tsamaile metse le metsana ba batla batho ba bona ha ba sa ba fumane ba tla tla lebaleng lena ba tla tla lebaleng ba tla ho lona lebala leo ba tsebang hore ba tla le fumana le le ready le eme hore ba khone ho bapalla ho lona mohlomong ha ba e metseng e meng ba batle mabala metseng e meng wena o bona bana ba bang ba dulang di next door le wena ba dulang di opposite le wena ha ba latwe ka dikoloi ha ona koloi tse tlang di fapakana hobane ba le babe ha ba re ba hlokometse mabala a bona ba hlokometse mabala ha ba batle hore ho tlo katikatikelwa mabaleng a bona wena wa dumela hore ho nne o katikatikelwa mabaleng a ho bona hore na lebala la mankwe le bile jwang wa tswa lebala le se le lebe le bo Kaizer Chiefs ya ba bapalle lebaleng le jwalo le bo Orlando Pirates ba bapalle lebaleng le jwalo le bo Score Stars ha ba lebaleng le jwalo hobane bo Dr Khumalo ba tla robeya ba tla robeya ba rojwa ke lebala lena le mikotikoti ke lebala lena le salokang bo Lukgatebe a ke ba bapalla mabaleng a jwalo le khale ba tla be ba batla mabaleng a ba tla fitla ba robeya ha o dumellwe le hore ba ilo bapalla mabaleng a jwalo mabala a shebuwa hore na lebala lena le loketse hore sehlopha sa itseng se lo bapalla lebaleng le ba tla bapalla jwang mabaleng a senyehileng mabaleng a tletseng mabotlolo mabaleng a dikotikoti mohlomong le wena o ikentse lebala le jwalo lebala le seng le kwetswe lebala le seng le lebetswe lebala leo batho ba seng ba sa buile ka lona lebala leo batho ba sa batleng le o le bona lebala leo dihlopha di sa batleng wa bapalla teng ha di batle le utlwa letho ka lebala leno ha o thudile o bapalla moo di alla dihlopha di re tla robeya